Helo a chroeso i'r ail bodlediad yn y gyfres am blant. Ym mhob un o'r podlediadau hyn, fe fyddwn yn trin ac yn trafod pynciau sy'n effeithio ar blant a phobl ifanc yng Nghymru heddiw, yn ogystal â chael clywed eu barn nhw ar y materion sydd yn effeithio arnynt. Yn y bodlediad yma, byddem yn ceisio ateb y cwestiwn, beth ydy ieuenctid? Gan ystyried sut beth ydy bod yn berson ifanc yng Nghymru heddiw, faint o ryddid sydd ar gael iddynt, a sut fath o ddyfodol sydd o'i blaenau. Dr Nia Young ydw i, darlithydd mewn astudiaethau plentyndod ac ieuenctid ym Mhrifysgol Bangor. A gad i ni cyfarfod y rhai sydd am rannu eu profiad a'i harbenigedd ar y pwnc yma. Helo, Sian Wyn Siencyn dyn enw i. Dwi'n byw yn Halgareg ac wedi ymddeol o swydd ola oedd gen i oedd deuon y gyfadran addysg a chymunedau ym Mhrifysgol Cymru a Drindod Dewi Sant. Helo, Owain Gethin, a dwi'n bennaeth ar hyn o bryd yma yn Ysgol Dyffryn Conwy yn Llanrwst. Helo pawb, Ceryl Davies dwi'n ddarlithydd yn y maes gwaith cymdeithasol ac addysg ym Mhrifysgol Bangor. Gewn ni cyfle i glywed be mae pobl ifanc yng Nghymru yn teimlo ydy bod yn berson ifanc heddiw. Diolch bwys gennau beth yn cael yn alw. Dwi'n meddwl bod fi dal yn plentyn. Dwi dal 18 oed, ond dwi'n gwybod bod bobl eraill o barn gwahanol. Ie, dwi'n meddwl dan mwy o bobl ifanc rwan yn trwy'n bod yn blant. Ond ie, dwi'n meddwl. Swn i'n offended sy'n ar yn gael yn plentyn. Dwi'n meddwl os ydych chi dros 12 oed, dwi'n meddwl ydych chi'n cael cyfri fwy pobl ifanc wedyn. Achos mae'n rhyfedd i ni, os ydych chi'n just yn y cyfnod o newid o fod yn blant i bobl ifanc i fod yn oedolion. Mae'n anodd yna. Wel, o fynd o 10 yn iawn, 12, sy'n dechrau meddwl yn fwy aeddfed, a wedyn mynd bych os ti'n cael dy gynnwys fatha bobl ifanc. Swn i'n hoffi gael yn rhin fel plentyn ifanc, er ydym mwy aeddfed yna, so dwi'n meddwl dim ond gael yn ifanc a bobl ifanc. Mae'n teimlo bod ni jyst i hen i gael yn blant, ond eto jyst ifanc i dy bobl ifanc. Felly mae'n rhywbeth o od yn y canol, gwahaniaeth pach ar gili. Felly, dyn ni'n clywed pobl ifanc yn deud dda ni be maen nhw'n gweld fel y gwahaniaeth rhwng plentyn a pherson ifanc. Be dyn ni'n gwybod amdan y gwahaniaeth yni a'r hunaniaeth sydd yn perthyn i fod yn berson ifanc? Ma' mor ddiddorol dydy gwrando ar lleisia' profiadau pobl ifanc yn rili disgrifio lle ma' nhw'n teimlo ma' nhw'n y cylch bywyd 'na o ran datblygu i'w barn, a gweld y gwahaniaeth ella yn y cyfnod trosiannol 'na rhwng bod yn blentyn a wedyn lle ma' nhw'n gweld y bont yna wedyn rhwng bod yn berson ifanc a wedyn yn oedolyn, a bo' hynny ella'n wahanol o ran y lleisia' gwahanol 'dan ni'n glywad gin y pobl ifanc. Dwi'n gweld yn hynod o ddiddorol, un peth oedd yn cael ei ddeud yn fanna oedd dwi ddim eisiau cael yn rhin fel plentyn, ond ddim yn gweld yn hun eto yn bobl ifanc neu'n berson ifanc ynde. A mewn ffordd dwi'n meddwl bod yn edrych ar be ma' rhai bobl ifanc yn gweld fel cael yn rhin fel plentyn, ac yn amlwg i ni yn yr ysgol da ni byth isio, enwedig mewn ysgol uwchradd, yn trin ein bobl ifanc ni fel swn i'n galw nhw mewn ysgol uwchradd fatha plentyn ynde, oherwydd yn amlwg da ni isio nhw dyfu i fod yn oedolion, da ni isio nhw dyfu i fod yn ddysgwyr gydol oes, ac felly da ni'n aml isio nhw gael yr ymddiriadaeth, y parch 'na at i athrawon, ond fel da ni wastad yn deud ma'r parch yn digwydd bob ffordd. Felly oedd o ddiddorol i fi fel pennaeth glywed nhw'n deud dwi'm isio cael yn rhin fel plentyn, a efallai ma' isio mynd dan groen hynny does, wel be ma' bobl ifanc yn feddwl ydy cael yn rhin fel plentyn, ydy o cael i'w siarad efo nhw yn ara bach fel plentyn ynde, neu be ma' hynna'n olygu, cael eu trin bod nhw'n gor'o' gor'o' roid 'u dwylo ar 'u pen, a yn yr hen ffordd estalwm o plant yn y dwylo ar 'u pen yn y gwasanaeth bys dros y geg. Dach ch'mod be dwi'n feddwl, mae fysa ddiddorol gwybod os da ni'n cael mwy amser fel bobl ifanc i weld be ydy cael eu trin fel plentyn ynde. Mae cael eich trin fel plentyn neu cael eich ystyried yn blentyn
yn dibynnu ar gymaint o ffactora yn tydi. Da ni'n defnyddio y gair plant achos yn ôl y gyfraith ac yn sicr bydd Ceryl bydde ti'n gwybod yn well na fi i fyny at 5 ar 20 mewn rhai achosion. Dyw person ifanc ddim yn oedolyn. Ac eto dan ddeunaw yn ôl y gyfraith ma' person yn blentyn. O'n i a chynsyrn mawr dal i fod ar ôl yr holl flynyddoedd enghraifft bod plant 1 ar 15 oed yn ôl y gyfraith yn blant yn cael ymuno ar fyddin. Enghraifft. So mae dewisiada a sut ma' pobl ifanc yn gweld 'u hunan yn ddibynnu ar cyfraith, yn dibynnu ar gymdeithas, ar wleidyddiaeth. Ma' gymaint o ffactora yn dylanwadu ar sut ma' nhw'n gweld 'u hunan yntydi? Ac o' 'na elfen o ansicrwydd doedd, ansicrwydd gin y pobl ifanc o ran os oedden nhw'n gweld 'u hunan fatha plentyn, person ifanc, t'mod y cyfnod pontio trosiannol 'na sy'n gallu bod reit heriol. A wedyn lincio fewn efo be' oddach chi'n ddeud yn fanna 'wan Sian o ran t'mod y gyfraith, disgwyliada ella addysg, rhieni, disgwyliada gin i'w ffrindia. Ti'n gwybod yr gymuned o'i gwmpas nhw a'r effaith norma cymdeithasol o ran sud ddylen nhw weld 'u hunan a sud ddylen nhw fod yn cyrradd ella'r milestones disgwyliedig 'na sy'n cael 'u gosod arnyn nhw yn ystod y cyfnod 'ma o drosiant o ran lle ma' nhw yn y cyfnod datblygol aeddfedu 'na ac ydyn nhw wedyn yn cyrradd lle ma' nhw'n meddwl ma' nhw fod i gyrradd o ran y norma cymdeithasol a'r disgwyliada 'na gin yr elfenna' socialisation gwahanol 'lly. Dwi'n meddwl bo ni'n ddiweddar iawn 'di cael 'yn herio hefyd efo rhywbeth cyfredol iawn efo y pigiada i bobl ifanc yn yr ysgolion. D'ch'mo' ma' hwnna 'di codi lot o sylwada ymysg rhieni ar ran penderfyniad pwy ydi o a'i penderfyniad y rhieni ydi o a penderfyniad y bobl ifanc a dwi 'di siarad efo bobl ifanc yma yn Ysgol Dyffryn Conwy a'i rhieni nhw ar sawl achlysur dros yr wythnosa dwetha'n trafod hynny a trafod mewn ffor' y penderfyniad mawr 'na ynde a ma' rywun yn gofyn yn aml iawn ydy plant neu bobl ifanc o dan ddeunaw wedi aeddfedu neu efo'r dealltwriaeth i wneud y penderfyniadau mawr 'ma ag ai dyna'r rheswm pam bod y gyfraith yn gosod o ran oedran cael ysmygu ag ifed ydy hyn oherwydd d'ch'mod ma' raid ni fynd yn ôl i weld pam ddaru nhw benderfynu ar hynna yn gyfreithiol oedd oherwydd bo' nhw ddim yn teimlo bod plant a bobl ifanc yn ddigon aeddfed a digon o ddeallusrwydd i wneud y penderfyniadau yna neu d'ch'mod mae o'n amrywiad ydy me'wl bod o'n gwestiwn diddorol i ofyn o ran gwneud penderfyniadau 'dy lot o betha sydd yn arwain yn y milestones 'ma ynde? A mi ydan ni wedi gofyn tha'r pobl ifanc amdan syniadau'r math yma. Dwi'n meddwl bod gennon ni chydig o glipiau yn sôn amdan y materion yma. I mi fyswn i'n un apus ydy jyst bod yn yr awyr agored efo ffrindiau fi neu jyst mynd ar ci am dro neu... Ond dwi'n licio bod efo fy mrodyr a chwiorydd weithiau jyst mynd am dro achos dwi'n byw mewn lle neis a na lot o lefydd allan i fynd am dro ond licio jyst mynd am dro ar ben y hun weithiau jyst efo'r ci jyst i fatha mae'n helpu jyst i glirio'r meddwl weithiau os dwi'n teimlo fatha fy hun yn mynd gormod o straen fatha poeni o dwi heb neud ryw waith ysgol neu poeni o gêm rygbi fawr fory neu rhywbeth dwi'n jyst mynd am dro efo'r ci a jyst anghofio am y peth dwi'n gallu dod nôl wedyn yn fwy calm wedyn. Oes. Dwi'n hoffi neud chwaraeon fel sgïo a cyfeiriad cyffelo. Gyda lot o ffrindiau yn neud a dwi'n hoffi hongi allan nhw. Dwi'n garddio dipyn. Mae'n neis gweld rhywbeth edrych ar ôl am dipyn yn mynd tyfu. Weithiau llysiau pethau fwy yn yr ha. Ac mwan maen nhw'n tyfu o dyn pethau tu mewn drwy gaeau. Pethau cactuses o pethau. Da. Sy'n anodd i lladd. Dros lockdown fi fath o teimlo bod fi wneud rhywbeth. Ie. Os o'n i'n gweld pethau'n tyfu a fi nath o'n ei. Ie, fatha cymdeithasu bod fy ffrind teimlo fatha bod gen ti rhywun i siarad efo, ti'n eisiau bod yn gaeedig yn methu siarad efo bobl eraill. So ie, teimlo bod gen i ffrindiau gallu. Dwi'n chwarae piano. Dwi efo gwersi piano bob nos Iau ag fi'n mwynhau. Just yr un peth o bobl eraill.
bod efo ffrindiau, mynd i siopa neu beth. Ag wneud chwaraeon hefyd, chwarae pêl-droed. Ag dwi'n reidio geffylau. A bod efo anifeiliaid hefyd. So, yeah. Na, dwi'n gwrando lot o music. Mae'n gen i habit o fatha stair ar wali ac ar music. Pob yn pwyntio allan, mae'n ei sôn y canteen fel yma. Dwi'n meddwl bod efo ffrindiau ac dwi'n hoffi fatha beicio fyd. Just beicio adra ddo, ddim fatha. Dwi'n mwynhau chwaraeon fatha rygbi. Dwi'n chwarae tîm nant. Dwi'n licio chwarae gemar dy Sul a mae yna training ar dy Gwener. O, cadw'n ffit. Mwynhau nid o chwarae. O, rei, dilyn pêl-droed. A pwy ti'n gefnogi? Man City. O, Man City. Dwi'n hoffi chwarae pêl-droed hefyd a dwi'n chwarae i tîm Llanws. Ia, dwi'n mwynhau mynd i training, so dwi'n gweld hyn yn gwella a cadw'n ffit. Mae rhywun yn byw yn y parc cenedlaethol, wedyn mae gen chi bobl o ffwr yn siarad am fatha, waw, sydd mor anhygoel ydy lle da ni'n byw. A weithiau, dwi'n meddwl weithiau, achos bod ni'n byw yma, da ni'n mynd sylweddoli fo. Dwi'n meddwl fatha, os oes yna rhywun o ffwr yn dod i lle dwi'n byw, so nhw'n meddwl, pam bod ti'n eistedd yn tŷ, fydda cer allan. Ie, mae'r syniad yno o ryddid, felly pobl ifanc, a faint o ryddid dyn ni'n caniatáu, fel oedolion, faint o ryddid dyn ni yn caniatáu iddyn nhw, faint o ryddid ydyn nhw isio, a hefyd faint o ryddid mae hawl gyda nhw iddo fe, faint dylen nhw fod yn ei gymryd felly. Yn y pwynt oedd Gethin yn neud nawr, dwi ddigon hen i gofio yr achos llys Gilic a'r cysyniad o Gilic competence, cymhwysedd. Mae gan pobl ifanc yr hawl o dan 15 i wneud 'u penderfyniadau meddygol 'u hunan. Ac mae yna achosion nifer ohonyn nhw ynglŷn â brechu. Ac lle mae rhieni isio'u plant cael eu brechu, a plant yn gwrthwynebu, neu pobl ifanc yn gwrthwynebu, ac achosion i'r gwrthwyneb, lle mae plant am cael eu brechu a rhieni'n gwrthwynebu. So, a mae'r syniad yma o cama penodol yn 'u aeddfedrwydd nhw, mae o yn un dylid i gwestiynu trwy'r amser. Dwi'n nabod digon o bobl sy'n 'u 60au a'u 70au ddylai ddim cael y pleidlais. Dwi ddim yn trystio i aeddfedrwydd deallusol nhw i wneud penderfyniadau doeth. A dwi'n nabod digon o blant 12 oed byddwn i yn rhoi'r bleidlais iddyn nhw. Ac felly dyw'r cama a diffiniad o aeddfedrwydd ynde, ddim yn deg dwi'n meddwl ar ddynoliaeth ynde, heblaw sôn am yn deg a phlant. Swn i'n cytuno'n llwyr, Sian, achos dwi'n teimlo bod ni'n rhoid y milestones yma, da ni'n rhoid y pwysa, a da ni'n di mynd fatha cymdeithas digon bell efo hyrwyddo be oedd y negas yn dod o Gilic. O ran competency, maturity, sut oedden ni'n rhoi llais i bobl ifanc. Do'n ni'n sbio'n ddiweddar o ran profiadau pobl ifanc o dlodi. Ac o'n i 'di synnu, t'bod, hyd heddiw does am digon o ymchwil yn casglu barn be 'di profiadau byw pobl ifanc o fod yn dlawd, sut ma' hynna'n effeithio hunaniaeth nhw. A da ni yna bob tro'n deud, o, dydy pobl ifanc ddim efo'r sufficient understanding, ddim efo'r sufficient maturity, ddim digon competent, da ni'm isio trafod y pwnc mae achos mae o'r rhy sensitif. Ac mae hynna'n anghywir, mae raid i ni symud ymlaen fatha cymdeithas i roi fwy o lais i bobl ifanc, i drystio nhw, i drafod y pyncia mwy sensitif yma efo nhw, mwyn bod ni'n hyrwyddo be di'w hunaniaeth nhw, be di'w safbwynt nhw, a be di'w llais nhw. Tybed o fyddai'n ddefnyddiol i jyst esbonio chydig bach mwy amdano Gilic competence a be mae hynny'n ei olygu? Wel, mae yn syniad yn y gyfraith ydi o, ddaru'r fam yma dod â achos yn fam i nifer fawr o blant ac yn babydd rhonc, dod â achos i wahardd meddyg teulu rhag roi unrhyw driniaeth ynghylch atal cenhedlu i'w merch hi oedd dan 15. Ac mae'n achos allweddol yn y gyfraith am nifer o resymau. Ond os ga'i sôn, un o'r bobl fuodd yn trafod athroniaeth hyn oedd Mary Warnock. Ac oedd hi'n wneud hyn trwy fframio a defnyddio term personhood.
Ar ba bwynt mae rhywun yn berson. Ac nid oed sy'n diffinio person. Ond be nath y gyfraith oedd ddeud, wel, os oedd gan y ferch oedd yn yr achos yma, achos Gilic, be oedd y terma competency, the Gilic competence mae'n cael ei alw. Ac os ydy meddyg yn teimlo bod gan rhywun competence, bod nhw'n gymwys i wneud penderfyniadau, dyw oed ddim yn dod i fewn i'r peth. Ynde? Ac wrth gwrs mae hwn wedi cael effaith ar sut dan ni'n trin pobl efo anableddau er enghraifft. Ynde? Sut dan ni'n trin pobl efo dementia. Ynde? Lle mae'r personhood yn sefyll yn ei competence? Dio ddim byd i wneud efo oed. Ond mae'r term yna person yn hynod o ddiddorol hefyd achos pan yr oed yma, dyma lle dyn ni fel gymdeithas yn cyflwyno y term person i gyfeirio at unigolyn. Dyn ni'n dechrau deud person ifanc yn hytrach na phlentyn. So dyn ni i ryw raddau yn awgrymu mae yna oed lle mae rhywun yn dod yn berson jyst trwy y termau dyn ni'n defnyddio. Dwi'n meddwl oedd yr achos Gilic yn andros o ddiddorol ac yn fater gath ei debeitio am flynyddoedd. Bod y gathon ni'r fframwaith o ran y Gilic competency, ond gathon ni hefyd y Fraser Guidelines drwy'r penderfyniad nath Judge Fraser roid yn yr achos hefyd. A mae o'n ddiddorol, chos mae gynnon ni'r canllawiau fanna sy'n benodol i blant, achos mae gynnon chdi'r Mental Capacity Act yna ar gyfer yr oedolion, lle edrych ar capacity yn y byd oedolion. Ond dwi dal ddim yn teimlo hyd heddiw bod ni'n mynd digon pell o ran really edrych be di'r application byd bob dydd mewn ffordd o ran sut da ni'n hyrwyddo llais pobl ifanc. So ma'r y judgement yna yma ymhellach ers dros 30 mlynedd. Mae 'di siapio ymarfer yn y maes iechyd o ran bod rhoi llais i bobl ifanc, rhoi triniaeth rili mesur pryd mae hynna'n addas. Ond da ni dal, dwi'n meddwl, i fewn i gwasanaethau bob dydd yn gweld y pobl ifanc, rhoi llais, casglu barn, a rili gofyn wrthyn nhw amdan rhei'r pethau mwyaf sensitif, perthnasoedd, camdriniaeth, tlodi er enghraifft. Da ni'n cadw nhw o'r wrth rhei'r pethau yna gan ddeud mae'n rhy sensitif. Dwi'n meddwl hefyd yn 'yn ysgolion ni ma' 'na lot o ddatblygiadau 'di bod oherwydd yn amlwg o ran llais y dysgwr mae o'n ganolig rwan i'r cwricwlwm newydd i Gymru ac yn sicr yma yn Nyffryn Conwy ma' llais y dysgwr yn ganolog i'r datblygiadau ran y cwricwlwm. Yn amlwg o ran dwi'n cofio mynd yn ôl i nyddia fi'n ysgol dach ch'mod do'dd 'na math beth â cyngor ysgol, do'dd 'na'm cyngor iechyd a lles yn yr ysgol a ma' 'na betha sy 'di datblygu'n fawr rwan o ran cael barn bobl ifanc ar ddatblygiadau'r ysgol fel sefydliad, fel gwersi o ran 'yn darpariaeth ni yma yn yr ysgol. Da ni'n gyson iawn rwan yn gofyn barn rhieni a'r plant am ansawdd agweddau gwahanol o fywyd yr ysgol. Felly dwi'n teimlo o ran sefydliadau addysgol ac yn beryg yr ysgol mae o'n graidd rwan yn 'yn disgwyliadau ni mewn ffordd i fod yn cymryd llais y dysgwr ag lot o ddatblygiadau'n ddiweddar o ran iechyd a lles. Mi ydan ni yma yn Nyffryn Conwy 'di sefydlu er enghraifft fforwm iechyd meddwl a grwpia er mwyn cael barn bobl ifanc ar sut da ni'n gallu datblygu'r ethos ag agweddau fel yna fewn yr ysgol. Felly ma' nhw yn ddatblygiadau'n sicr os o'n ni'n ddisgybl ysgol a dwi'n sicr yn eu croesawu nhw ac yn sicr o ran cwricwlwm i Gymru yn dod i fewn mi fydd o'n rhan annatod o sut da ni'n cyflwyno cwricwlwm lleol o fewn yn ysgolion. Ga i codi'r mater yma efo Gethin. Rhywbeth yn sydyn yn y blynyddoedd diwetha mae pobl ifanc mewn ysgolion yn cael ei galw'n ddysgwyr. Dwi'n credu bod nhw wedi dod o estyn ac yn wreiddiol ella o colega addysg bellach. Mae o'n air ofnadwy o anffodus i ddisgrifio grŵp o bobl achos mae o'n golygu bod un set o bobl yn gwneud y dysgu tra bod y lleill yn cael ei dysgu ac mae'r holl athroniaeth ynghylch sut mae hwn yn broses ddeuol ac yn y Gymraeg wrth gwrs estalwm cyn y cwricwlwm cenedlaethol ac fel dwi'n dweud dwi'n un o'r boomers sy'n cofio'r 80au. Mi oedd ganddo ni air am dysgu, sef dysgu.
A wedyn yn sydyn gaethon ni air addysgu. Bod un set o bobl yn neud o a set arall o bobl yn ei dderbyn o. Fel tai o ddim yn broses rhyngweithiol. Yr syniad Eidalaidd ynglŷn ag ysgolion ac byddwn ni'n dadla taw y syniad o addysg yn ei grynswth ydy bod o'n broses mae'r ddau bartner yn elwa ohono fo. Ma' y rhei sydd yn cael ei dysgu yn dysgu, ond ma'r rhei sydd yn gneud y dysgu hefyd yn dysgu o weld sut ma' nhw pa mor effeithiol ydyn nhw fel athrawon y sgil sy ginddyn nhw i wrando ar blant a phobl ifanc ac yn y blaen. So Gethin, os ei di a rwbath yn ôl i estyn ar byd addysg, deud bod 'na garfan ohona ni sydd yn flin iawn ynglŷn â defnydd o'r gair dysgwr pan dan ni'n sôn am pobl ifanc. Ie, yn ansicr, a mae o'n rhywbeth sydd wedi cael ei fathu gan Llywodraeth Cymru hefyd. Dychod, ddim jyst yn estyn chwarae teg. Da ni'n fel ysgolion yn defnyddio fo, mae'n fwy na dim, mwyn cael cysondeb o ran, bod ni'n trio cadw mewn ffordd yn cwricwlwm i Gymru rwan, mae'r dogfennau i gyd yn siarad am y dysgwyr, the learner yn Saesneg. Mae o wedi codi ben efo fi yma yn Nyffryn Conwy. Da ni wastad ar RF, dy cerwch chi Steddfod yr Urdd, da ni'n siarad am y dysgwyr, ydy'r dysgwyr sydd yn dysgu'r Gymraeg fel iaith newydd de. Felly mae hynny'n drysu. Felly mae'n sicr ddryswch, ond eto mae o wedi cael ei fathu. Mae rhywun yn aml iawn yn gor'o' dilyn y cysondeb yna dim ond i sicrhau bod dogfennau a polisia yr un fath o ran defnydd o'r term, ond yn sicr mae o'n rhywbeth i godi. Ac fel da chi 'di sôn ar y fanna am yr addysgwyr sef yr athrawon, wel ma' 'na lot hefyd yn siarad am y broses yna rwan mwy o'n broses o hwyluso. Oherwydd mewn ffordd fel da chi 'di deud da chi'n dysgu o'r broses hefyd, felly estalwm you were taught ynde. Wel dwi'n licio meddwl am athrawon fel hwyluswyr gweithgaredda fewn stafell dosbarth lle ma' nhw'n arwain dysgu bobl ifanc ymlaen ynde. Bydda ddiddorol pan oedd rhian yn sgwrsio gyda'r pobl ifanc yn yr ysgol yma. Bydda'r un sgwrs wedi digwydd sa oedolyn ddim wedi hwyluso'r sgwrs. Petai nhw jyst wedi cael ei gadael efo meic i siarad ar ben 'u hunan rhwng ei gilydd. Dwi'n un o'r pethau sydd dwi wedi mwynhau yn fawr iawn leni a sy wedi herio fi ydy nofel Megan Angharad Hunter enillodd llyfr y flwyddyn. Mae o wedi cael ei sgrifennu fel nofel ond trwy drefnyddio iaith Snapchat a llif yr ymennydd ac yn y blaen. A dwi 'di dysgu mwy am sud ma' pobl ifanc yn gweld y byd ac yn siarad efo'i gilydd na byddwn ni ella jyst yn sgwrsio efo criw o bobl ifanc. Mae 'na cwestiwn hynod o ddiddorol yn fanna o ran yr effaith o bod efo oedolyn yn yr ystafell a'r sgwrs. A ma'n codi'r cwestiwn i fi o ran, dyn ni'n sôn amdan ryddid i bobl ifanc, ond dyn ni weithiau yn ffocysu ar y rhyddid dyn ni'n rhoi, lle dyn ni'n rhoi y ffiniau iddyn nhw, be dyn ni'n deud o dwi ddim ar gair Cymraeg, ond fe dyn ni'n ddeud yn overt de, bod plant y pobl ifanc yn cael ei gwneud a be dyn nhw ddim yn cael ei gwneud. Ond faint o ryddid sydd gen nhw hyd yn oed yn ni ar ei ben 'u hunain pan dyn nhw ddim efo'r oedolion yn deud beth sydd a ddim. Dwi'n meddwl amdan y byd Snapchat yna. Go iawn faint o ryddid sydd yn fanna, neu oes 'na pethau sydd yn lliwio be maen nhw'n cael a ddim yn cael gwneud yn y byd sydd jyst yn berchen i bobl ifanc? Dwi'n jyst 'di bod yn adlewyrchu yn meddwl o ran y cwpl o'r pwyntiau pwysig sydd wedi codi ag o ran yr elfen gath ei godi o ran yr cyngorach ysgol. Dwi'n meddwl bod 'na elfen o betha ella positif a negyddol o ran hynny. Yndi, mae o'n dda bod 'na fforyma pobl ifanc o'r fath yn gosod lle ma' nhw'n gosod yr agenda mewn ffordd. Ond dwi yn dueddol i deimlo bod y fforyma ysgol ddim digon ffocwsd ar ella cyfarch llais pawb a be 'di anghenion yr plant i gyd.
yn yr ysgol lle, yn hytrach na jyst canolbwyntio ar ella un grŵp. Ond dwi hefyd yn cytuno efo beth yn cael ei rannu o ran yr gweithgareddau iechyd meddwl sydd mewn ysgolion. Dwi wedi gweld datblygiad positif iawn yn yr ysgolion yn Gogledd Cymru o ran ymyrraeth penodol sydd yn canolbwyntio o ran fforymau iechyd meddwl, sesiynau meddwlgarwch, a sesiynau ella hefyd sy'n canolbwyntio ar ymyrraeth i wneud efo perthnasoedd iach, a be ydy o i fod yn rhan o'r gymuned. A wedyn y cwestiwn o ran lincio fewn efo be ydych chi'n godi, Sian, ydyn ni wedyn ella angan bod yna'n directio'r sgwrs, yn roid yr ymyrraeth yma efo'r pobl ifanc, ta ydyn ni yna yn gadael fy nhw gymryd yr arweiniad, ta da ni'n siapio'r sgwrs yna efo nhw ynde. I fi, o ran y gwaith dwi wedi gwneud o ran perthnasoedd iach, mae yna fuddion a mae yna bethau positif a mae yna bethau negyddol o ran jyst gadael y peer influence na siapio barn pobl ifanc. Mae yna bethau sydd yn gallu bod reit negyddol am hynna, a mae yna bethau positif o ran hyrwyddo llais grŵp pobl ifanc, ond dwi yn teimlo bod nhw angan y stir, yr gefnogaeth na gyn yr oedolion. A be dwi wedi ffeindio pan dwi wedi mynd i fewn fath ymchwilydd neu rhywun sy'n hwyluso grwpiau, maen nhw'n licio ella'r person o chdi bach o tu allan i fod yn siapio i fod y sounding board na, achos be dwi wedi ddysgu drwy gwaith fi o pobl ifanc, maen nhw yn beth swn i'n galw uncharted territory. Dydyn nhw'n gwybod yn union beth yw'r ffiniau, maen nhw eisiau'r sounding board na. Maen nhw eisiau weithio'r lle hyd braich cyfrinachol na i ddeud dyma beth dwi'n boeni amdan, dyma beth dwi'n ansicr, a dyma ydy'r unig profiad, mond y fi sy'n cael y profiad yma, ta di pobl eraill yn cael y profiad yma. A dwi wedi bod yn gwneud grwpiau meddwlgarwch yn ddiweddar mewn ysgol uwchradd. A be dwi'n ffeindio ydy, mae'r pobl ifanc yn cael lot allan o cael sesiwn di hwyluso sy'n trafod materion ac anghenion iechyd meddwl, heb y stigma, heb eich ar shame, a maen nhw yna'n rhan o'r cylch trafod, a be maen nhw'n gael, fath o beth reit sy'n protectif allan o'r sgwrs yna di, bod nhw'n clywed storis pawb, ond bod o'n lle saff, sydd yn cael ei hwyluso gyn oedolyn, so bod na ffinia yna ran y sgwrs, a bod o'n cael ei gadw yn sgwrs ddim adeiladol, yn sgwrs agorad adeiladol, sydd dal yn cyffwr o pethau sensitif, ond bod o'n le saff ynde. Dwi'n meddwl cefnogi chdi fanna, Ceryl, ydy be dwi'n meddwl sy'n bwysig da ni'n mynd yn ôl i sgwrs flaenorol am y dysgu a'r addysgu ydy, mae rhai bobl ifanc ella eisiau'r sgiliau, maen nhw eisiau cael eu haddysgu sydd i gynnal sgwrs gadarnhaol, a mewn ffordd, be di lefel y sgwrs, be di'r disgwyliadau, be di meini prawf yr drafodaeth yma, herwydd mae plant yn gallu cael y rhyddid i gael sgwrs ar y cae chwarae ac yn y ffreitin amser cinio, ond be di cynnwys y sgwrs yna wedyn i gymharu â sgwrs a be da ni eisiau cael allan o'r sgwrs yma fel tîn, be di eich disgwyliadau chi o bobl ifanc, a da ni'n sôn gynharach hefyd am gynnwys pawb. Mae rhai yn cael ein hawdd i fynegu hunan, da ni gyd yn y sgwrs yma fama yn gallu siarad ac ymateb i gilydd. Mae rhai plant sy'n clywed un person yn ymateb i rhywbeth maen nhw'n ddeud, mae o bron yn ddigon i nhw gau hunan fyny, a dwi'n eisiau deud dim byd mwy wedyn oherwydd mae o wedi cael effaith, mae'r person yna wedi hitio fi lawr, felly na'n deud dim byd arall wan, rhag ofyn i fi gael yn hitio lawr eto, felly da ni eisiau rhaid y hyder i'n bobl ifanc ni fod yn gry yn ei lleisia pwy bynnag ydyn nhw'n does. Yeah. Oedd un peth diddorol wedi dod allan, ac o'n i wedi synnu, mae yna llawer iawn o ymchwil yn cael ei wneud. Mae i raddau rhy gynnar eto i roi unrhyw fath o bri neu statws i'r ymchwil neu hygrededd i'r ymchwil. Ond mae Prifysgolion Cymru wedi bod yn brysur yn gwneud ymchwil post-pandemic neu mid-pandemic, achos mae'n sicr ddim yn post eto. Ac un o'r pethau bydd Gethin yn sicr yn falch o glywed ydy bod athrawon yn dod allan o hwn yn arbennig o dda mewn ymchwil sydd wedi cael ei wneud yn Prifysgol Caerdydd. Bod pobl ifanc, dwi'n credu bod nhw blynyddoedd cynnar iawn yn yr ysgol uwchradd. So maen nhw'n 11-12 oed, so alla iau na'r pobl ifanc da ni wedi bod yn siarad efo nhw heddiw. Wedi gweld athrawon trwy dysgu trwy Zoom a Teach ac yn y blaen, wedi bod yn gefnogol iawn iddyn nhw. A bod nhw wedi gwerthfawrogi sut mae athrawon wedi addasu i ofynion plant a phobl ifanc trwy ddysgu o bell fel hyn. Ac bydde diddorol i weld beth yw pen draw y math yma o ymchwil a deud y gwir, ynde? Achos dyn ni clywed llawer iawn am sut mae Covid a'r pandemig a'r cloeon
wedi effeithio ar iechyd meddwl pobl ifanc. A dyn ni ddim yn synnu clywed hwnna wrth gwrs. Ond o'n i yn synnu i glywed bod athrawon yn cael big tic a hwre gen pobl ifanc. Am hynny dwi'n meddwl yn clymu dau elfen pwysig at ei gilydd o ran yr effaith ma' y cyfnod yma wedi cael ar ddyfodol pobl ifanc, a ma' gennon ni pobl ifanc yn sôn amdani dyfodol nhw, a dwi'n meddwl rhai o'r themau sydd yn dod o'r sgwrs yna ydy y dyfodol yn termau y byd addysg a'r cymwystere ag ati, ond hefyd edrych i'r dyfodol o ran sut le fydd y byd i bobl ifanc erbyn iddyn nhw fod yn oedolion yn meddwl amdan y pobl ifanc nesaf sydd yn dod trwodd. Be mae'r dyfodol i bobl ifanc yn ei dal, dych chi'n meddwl? Wel mae'n mynd i fod yn bydd 'na lai o waith yn yr ystyr bydd AI ag cyfrifiaduron ac yn y blaen yn cymryd drosodd 'u gwaith nhw. So bydd 'na lai o waith a bydd 'na fwy o oria hamdden. Dyna byddan ni'n galw fe yn yr hen fyd. Dwi'n meddwl. A ma' 'na gwestiyna' mawr ynglŷn â sud ma'r system addysg, nid ysgolion fel ei gilydd ond y system addysg fel un o rymoedd gwladwriaethol yn ymdrin â hyn. Cwestiyna' mawr ynglŷn â sut ma' pobl ifanc yn cael 'u paratoi ar gyfer byd sy'n mynd i fod yn wahanol iawn iddyn nhw pan ma' nhw'n 20, yn 20, yn 30. Dim i nawr, ddim gymaint â hynny yn wahanol i pan o'n i'n 100 neu yn 20. Ond mae byd nhw dros cyfnod 'u bywyda nhw yn mynd i newid yn dramatig trwy'r amser. A dyw gwybodaeth y syniad 'ma o knowledge wedi hen fynd. A ma' gen i ddiddordeb mawr ynglŷn â o le ma' pobl ifanc yn cael y sgil i adnabod y gwirionedd mewn gwybodaeth ynde? Ma'r Senedd ieuenctid wedi gweithredu ar hyn yn ddiweddar ag yn edrych ar beth sydd angen iddo fe gael 'i gynnwys yn y cwricwlwm o ran persbectif pobl ifanc, a sôn amdan sgilie, o'dd lot o hynny sgilie bywyd fydd 'na angen reidiol at y dyfodol achos y newid mawr 'dyn ni'n gweld yn y byd gwaith i bobl ifanc. 'Di'r dyfodol ddim mor sicr ag o'dd o ella i ni yn ifanc. A dwi'n meddwl jyst o ran plethu fewn efo'r pwynt dwytha o ran ysgolion a be o'dd y negas positif o gwmpas athrawon. O ran y gwaith dwi 'di bod yn neud yn ddiweddar mewn ysgolion yn Gogledd Cymru, 'swn i'n deud bod yr ysgolion wedi addasu'n positif, wedi ymatab i anghenion, bod y sgyrsia' o ran anghenion iechyd meddwl yn lot fwy o sgwrs bob dydd 'wan. A ma' hynna wedyn yn siapio y dyfodol i'n pobl ifanc ni. Achos dwi'n gobeithio fath o oedolion 'wan fath o cymdeithas 'dan ni'n barod i ga'l rei o'r sgyrsia' mwy sensitif 'ma, 'dan ni'n barod i drafod yr anghenion, 'dan ni'n barod i gynnwys pawb efo beth bynnag ydyw dewisiada' nhw, beth bynnag ydyw hunaniaeth nhw i fewn i'r sgwrs, so bo ni'n dechra siapio'r norma cymdeithasol 'na fel bo pobl ifanc yn gallu ella navigatio'r uncharted territory 'ma o ran y cyfnod trosiannol ella efo chydig bach fwy o hyder, chydig bach fwy o ddewis a fwy o llais 'u hunan. A bod ni yn rili roid fframwaith a cefnogaeth bobl ifanc siapio 'u hunaniaeth nhw. A beth bynnag ydy hwnnw de o ran sud ma' nhw'n gweld 'u hunan a be 'swn i'n galw'n sense of self nhw de. Bo hynny'n gam pwysig ymlaen o ran y dyfodol. Ond hefyd un o'r petha dwi'n deimlo sydd ella ch'dig bach yn negyddol o'r pandemig ydy'r byd digidol 'ma 'wan de o ran bo pobl ifanc yn byw lot o amsar drw gwefanna social media a drwy'r byd digidol, a bo hynna wedyn yn siapio ella rei petha positif ond lot o bethe negyddol o ran cymdeithasu, creu perthnasoedd iach, bod yn rhan o gymdeithas, bod yn rhan o gymuned. So ma' hwnnw'n codi lot o'r cwestiyna'r dyfodol, lle ma' hynny a'r llwybr fwy digidol 24/7 social media access 'ma yn mynd â ni o ran 'yn hunaniaeth ni fath oedolion, ond hefyd datblygiad hunaniaeth pobl ifanc yn ystod y cyfnod trosiannol yna 'lly. Dwi ffeindio y pobl ifanc ag ella bod mod i'n cael yn dylanwadu gyda grŵp penodol, dwi ddim yn gwybod. Ond mae ymwybyddiaeth nhw o faterion pwysig iawn yn heriol iawn i'n nghenhedlaeth i.
mae ymwybyddiaeth nhw yn dilyn Black Lives Matter, mae bywyd a di o bwys. Enghraifft, wedi gwthio nghenhedlaeth i edrych eto ar hiliaeth sydd yn cynhenid mewn cymdeithas ynde, a braint gwyn ac yn y blaen. Eangfredigrwydd nhw ynglŷn â rhywedd a rhyw a gender. Ch'mod ges i dipyn o her gan grŵp o blant ifanc o'dd yn cartre un o'm mhlant i, pobl ifanc yn 15 oed, yn esbonio non-binary i fi. Ch'mod? Ag sud oedd hawlia' traws yn allweddol a sud oedden nhw yn cywilyddio ynghylch hanas gormesol gwynion trefedigaethol ac yn y blaen. Ma' hwnna a un peth jyst i gloi ar y pwynt yma a nâi gau'ng wedyn dwi'n gaddo ydy dwi'm yn gwybod os bydd pobl yn sylweddoli, dan ni'n recordio yn podlediad yn sgwrs ni adag COP26 yn Glasgow. Ac dwi wedi cael yn synnu a'n rhyfeddu gyda hiodledd pobl ifanc. O'n i'n gwrando ar Rihanna o Samoa yn ddiweddar yn ei ugeiniau cynnar yn siarad am sut bydd ei chymdeithas hi, ei hiaith hi, ei diwylliant hi yn diflannu mewn 20 mlynedd. Bydd o ddim yn bod. Nid batar bydd o wedi cael ei gormesu gan bobl eraill, bydd y môr drosto fo. Ynde? Ac oedd hi yn siarad am sut oedd Ewropeaid trefedigaethol wedi creu y mes yma a ni dylai fod yn talu amdano fo. Ac mae hi a'i thebyg yn defnyddio ieithwedd moesol. A dwi'n gweld hwnna yn rhyw plus mawr gin pobl ifanc. Doedd hi ddim yn sôn am climate crisis. Oedd hi'n sôn am climate justice. A mae geiriau fel cyfiawnder, mae 'na le yng Nghymru i siarad a defnyddio geiriau fel 'na. Tai ha, enghraifft. Ailgartrefi, ynde? A bod pobl ifanc ddim yn gallu byw yn eu cymunedau. Cyfiawnder ydy hwnna mewn fframwaith cyfalafol. A dwi'n ffeindio llais pobl ifanc mor rymus. Buon ni'n cynnal uwch gynhadleddau ieuenctid ar newid hinsawdd cyn Covid. A un o'r pethau dath allan o'r trafodaethau yn fanna oedd y pwyslais ar y syniad o pwy sy'n dioddef mwyaf oherwydd newid hinsawdd ydy nid y pobl sydd wedi creu y broblem, ond y pobl mwyaf bregus yn ein gymuned ni, ac oedd y pobl ifanc yn glir bod nhw isio i ni fod yn gweithredu nawr i amddiffyn y pobl hynny. Dim amddiffyn nhw fel unigolion, ond amddiffyn y pobl bregus oedd angen y gofal hynny. Dwi'n teimlo weithiau, dwi'n nabod rhai pobl sydd jyst eisiau yn prynu dillad newydd a dwi'n meddwl, waw, mae'r dillad yn neis a so i'n naffi cael bethau fel. A wedyn dwi'n poeni wedyn lle mae hyn wedi dod o ar amgylchedd a felly ac beth sydd wedi digwydd i gael dillad yma wedyn dwi'n meddwl, diolch bwys, neu jyst gadael o. Ond wedyn weithiau mae'n jyst yn teimlo fatha mae gen nhw dillad fwy neis na i, ond dwi'n meddwl diolch ddim ot am hynny go iawn, ond mae jyst yn gen yn meddwl rwy'n hyn. Dwi'n yn rili bothered efo'r stereotypes. Mae pob yn gwybod bod fi ddim achos o pethau dwi'n gwisgo. A ni'n gwneud bob peth yna i law. So, lle mae'r dillad i odan? Mae yna lot fwy o newyddion rhan. Sôn am newid hinsawdd a cynnysu byd eang. A mae amlwg clywed pethau fel yna yn digwydd yn y byd yma. Mae dim dyfodol ni, fydd ni'n gweld yr newid hinsawdd yma, ond fydd plant ni a plant nhw yn. Dwi'n cytuno achos mae'n dweud na yn dwylo ni mae byd i'n plant ni allu a dyn ni angen meddwl fwy am lle mae pethau'n dod pan dyn ni'n prynu nhw a... Dwi'n meddwl yn y clipiau dyn ni wedi gwrando ar, mae'r pobl ifanc yn sôn lot amdano byd tu fas a mae'r poeni sydd yn digwydd yn ein gymdeithas ni amdano we ac y byd technolegol ella ddim yn cael ei adlewyrchu am beth ni'n clywed gen y pobl ifanc dyn ni wedi siarad efo, ond tybed ydy hynny'n rhywbeth mae'r ysgol yn meddwl amdan, Gethin?
Wel yn sicr dwi'n meddwl bo' ni'n ffodus iawn d'ch'mod fysa'n ddiddorol os a'r sgwrs yma 'di digwydd mewn ysgol mewn dinas ne' mewn ardal trefol a wedi siarad efo bobl ifanc o dan yr amgylchiadau yna d'ch'mod dach chi'n siarad yn fama am gyfoeth blant sy'n byw mewn ardaloedd d'ch'mod gwledig a rhai hyd yn oed lle do's 'na ddim cysylltiad we da iawn d'ch'mod dyna o'dd 'yn problem mwya ni fel ysgol yn ystod y cyfnod clo oedd bod rhai o'n dysgwyr ni methu ga'l mynediad at i'w haddysg oherwydd diffyg d'ch'mod y diffyg y we o'dd yr offer ganddyn nhw ond bod y we ddim digon cry i gysylltu efo gwersi byw ac yn y blaen a wedyn oddan ni fel ysgol yn cynnig darpariaeth yma mewn hwb iddyn nhw ar ran hynny ond mewn ffordd ma'n dangos bod 'u bywyda nhw wedyn pan ma' 'na gyfnod o glo a ma' bobl yn gor'o' aros adra neu aros ar y fferm neu aros yn y pentre yn yr achos hynny lle ma' nhw wedi mewn ffordd cael manteisio ar gefn gwlad ar gallu fynd allan i'r awyr agored fwy fyth nag arfer lle fel arfer so nhw wedi gor'o' bod ar y bws yn teithio holl ffordd i'r ysgol. Meddylch chi ma'n ardal ni mor eang yma o Lanrwst i Gergedridion lawr i ardal Sbyty Ifan, Dolwyddelan felly d'ch'mod ma' 'na waith teithio i'r ysgol felly ma'r amser yna lle fysa nhw wedi bod yn teithio ma' nhw wedi cael modd i fyw allan yn yr awyr agored a 'di gallu mwynhau d'ch'mod y gweithgaredda a be dwi 'di licio mewn ffor' ydy rhyw fath o atgof yn fanna o d'ch'mod pan 'dan ni'n siarad am blant a sôn am yr ers dalwm wel d'ch'mod y plant yn chwara tu allan a gemau be' swn i ddeud bron erbyn ŵan sy'n gemau ddigon diniwad ynde alla'r gema sy 'di mynd rwan o fod yn chwara yn yr awyr agored ag ella bo' nhw 'di cael cyfleon i wneud hynny a ma' 'na lot o sôn am yr mewn ffor' be dwi'n galw'r grisial aur 'na pan 'dan ni clywed am un ferch yn siarad am eistedd rownd efo'r teulu tu allan yn mwynhau barbeciw. Dach chi'n feddwl faint o gyfle yn y byd prysur yma yn amal iawn ma' bobl yn cael yr amser a'r teuluoedd yn cael amser neu hynny ma' bywyd yn gan milltir yr awr ma' pawb yn 'u llofftydd ar 'u iPads dydy ar y FaceTime 'ma ond wedyn dach ch'mod mi gawson nhw'r amser euraidd yna i wneud hynny efo'u teuluoedd yndo? Tybed hefyd, oes 'na peryg bo' ni yn cael panic amdan y byd technolegol achos i fod o'n newydd a gan i fod o ddim yn debyg i'r ieuenctid cafon ni fel oedolion a'r hyn 'dyn ni'n cofio fel ieuenctid. O's 'na peryg bo' ni'n poeni amdan rhywbeth neith pobl ifanc ymgymryd ag a ffeindio'i ffordd trwodd? Ma' 'na beryg go iawn o banig. Dwi'n cofio yn nhad bydda bell dros 'i gant erbyn hyn yn deud bod o'n cofio 'i fodryb yn deud wrth 'i fam ma' rai' chi wneud rhywbeth efo'r hogyn 'ma anfonwch o allan mae drwyn mewn llyfr trwy'r amser. Ch'mod? So ma' pob cenhedlaeth wedi gweld bai ar y cenhedlaeth nesa yndo? Ac wath i ni heb a cwyno achos dyna realiti bywyda pobl ifanc ynde? A beth sy raid ni wneud ydy lliwio'n ffor' a fel ma' Ceryl yn deud 'u cynorthwyo nhw i lliwio'u ffor' trwy'r byd yna i wybod beth sy'n real. Dyna sy'n poeni fi lot ydy y syniad 'ma o newyddion ma' nhw'n ca'l ch'mod a ma' hwn wedi codi efo'r anti-vaxxers nawr tydi? Pobl ifanc yn clywed y nonsens ar gwefana ac ddim yn gwybod y gwahaniaeth rhwng gwefan sy'n deud y gwir a gwefan sydd yn conspiracy theorists ynde? Ma' 'u gallu nhw i negydu 'u ffordd trw hwnna yn mynd i fod yn heriol dwi'n meddwl. Ie. Swn i'n cytuno bod 'na heriada Sian a bo' hynna'n mynd i fod yn heriol. T'od ma' 'na ymchwil gin Americanwr o'r enw Hasinoff sydd yn sôn lot amdan yr moral panic o gwmpas petha fatha sexting ond ma' 'na elfen o pryderon ma' raid i ni fod yn fyw i. T'od ma' lot o'r ymchwil dwi 'di wneud yma yn Gogledd Cymru'n canolbwyntio ar effaith yr social media a'r berthnasoedd pobl ifanc a ma' 'na bendant tystiolaeth yn amlygu bo' 'na beryglon, bo' 'na gamdriniaeth yn digwydd, bo' 'na sexual harassment yn digwydd drwy'r social media platforms.
A mae rhaid I ni fod yn siapio'r sgwrs efo pobl ifanc, yn neu siŵr bod ni'n negodi'r yn chat y territory, mae o ran perthnasoedd, social media, beth sy'n saff, beth sy'n ocê a beth sy'n ddim yn ocê, a bod ni'n rhoid y gefnogaeth yna, achos mae yna lot o beryglon. Oes, da ni'n isio mynd i'r moral panic stage lle da ni'n rili chwythu bob dim allan o bob un proportion. Da ni angan eto be dwi wedi bwysleisio, cael rei o'r sgyrsia sensitif mae efo pobl ifanc, fel bod ni'n agor y sgwrs, da ni'n rhoid y gwybodaeth a bod o'n collaborative conversation efo nhw. Lle da ni'n casglu barn, mae o'n yn ddwy ffordd. Da ni'n deall be di'r bywyd, be di'r lived experiences iddyn nhw, a bod ni'n siapio t'bod ein cyngor yn ymyrraeth ni o gwmpas hynna. Dwi bendant 'di gweld sefyllfa rili anodd lle dwi 'di gweithio efo merched ifanc lle ma' nhw 'di cael sexual harassment, sexual coercion, 'di bod yn cael ceisiada am llyniau'n anweddus ac yn derbyn lluniau anweddus drwy'r we. So ma' 'na beryglon yna, ond da ni angan roid e mewn cyd-destun lle da ni'n cynnal y sgwrs, da ni'n roid y cyngor, a da ni yn cynnal yr ymyrraeth mewn ysgolion efo'r pobl ifanc o gwmpas perthnasoedd iach a bod yn drwy'r gymuned I gyd mewn ffordd 'lly. Dwi'n meddwl mynd ar ôl y perthnasoedd iach 'na a beth sy'n ddiddorol a ma' rwbath da ni'n edrych arno fo lot yma yn yr ysgol, siarad am fod yn blentyn a bod yn oedolyn a bobl ifanc, ag efallai gor'o' tyfu fyny'n gyflym iawn ydy faint ma'n codi ben yn yr ysgolion rwan am bobl sydd yn warchodwyr neu yn gofalu yn ofalwyr ifanc, boed yn gofalu am 'u rhieni, am frawd neu chwaer arall yn y tŷ, a d'ch'mo' ma' gennon ni asiantaetha sy'n cydweithio fyny yn yr ysgol, ond argol ma' 'na rei bobl ifanc yn gor'o' fel da ni'n deud tyfu fyny'n gyflym iawn a ma' nhw'n gor'o' derbyn cyfrifoldeba' mawr I fod yn cymryd gofal yn amal iawn dros aelod o'r teulu sydd lot hŷn na nhw, a d'ch'mod mae o mor braf bod gennon ni asiantaetha sydd roid yr amser a'r haeddiant i'r bobl ifanc yna, ond ch'od o'dd hwnna rwbath efallai do'dd ddim yn amlygu I ben blynyddoedd yn ôl. D'ch'od dwi roid yn cofio bod yn yr ysgol uwchradd a gwybod bod 'na blentyn arall o'n i'n nabod yn ofalwr ifanc ynde, a mae o'n dod lot mwy amlwg rwan, a wedyn dwi'n meddwl bod ma' raid I ni fel ysgolion wedyn feddwl am iechyd meddwl yr gofalwr ifanc 'na. Ch'od weithia' dod i'r ysgol I nhw ydy yr toriad. Hwnna 'di'r brêc iddyn nhw ydy cael diwrnod o'r ysgol, ond wedyn sut ma' hynna'n gallu bod yn ormod iddyn nhw ynde, wedyn ma' nhw hefyd weithia'n colli allan ar y cyfle 'na I fod yn ifanc, I gael hwyl, I gael fel oedden ni'n deud chwara ag ymlacio oherwydd pan ma' nhw adra ma' nhw efo cyfrifoldeba' does? Ie, yn union, a dwi'n cofio mynd yn ôl blynyddoedd ella 20 mlynedd yn ôl pan o'n i'n weithred cymdeithasol mewn sir mawr yn Lloegr, gweithio 'fo achosion amddiffyn plant a gweithio I gefnogi plant, bobl ifanc oedd yn ofalwyr ifanc, ddim yn cael y profiada dydd I ddydd, fatha ma' pobl ifanc yn fod I gael mewn ffordd, yna efo'r pwysa' gofalu o ran nai byth anghofio gweithio fi un person ifanc sy 'di aros efo fi hyd heddiw, iddi fam o efo anghenion iechyd meddwl dwys ofnadwy, ac oedd 'i fywyd I gyd yn cael 'i siapio o gwmpas yr anghenion, o gwmpas y pwysa' yna, a be 'swn i'n alw o ran theori yr emotion work, yr effaith emosiynol oedd hynna'n ga'l arno fo, ond fatha chi ddeud yn yr ysgol, yn gorfod dod i'r ysgol bob diwrnod efo'r masg 'na ymlaen o ran cuddio'u profiadau go iawn, so doedd pobl bob dydd I ddydd ddim yn gwybod amdan yr anghenion gofalu, ddim yn gwybod amdan y pwysa' 'na fo fatha'r gofalwr ifanc, a dwi'n teimlo 'wan o ran cytuno efo dy safbwynt ma' 'na fwy o sgyrsia' o gwmpas hynny, mae o'n wbath fwy gweledol, mae'n wbath lle ma' 'na fwy o gefnogaeth ac ymwybyddiaeth o gwmpas ma'r anghenion gofalu 'na yn gallu bod yn bwysa', a pwysa' ella anaddas o ran beth sydd yn addas o ran oedran ar bobl ifanc 'wan. A ma' raid ni gael y sgyrsio fwy o ran be 'di'r pwysa' 'na a be 'di'r effaith ar 'u llesiant nhw 'de. Dwi'n meddwl ma' 'na llawer mwy o sgwrsio fyswn ni'n medru gwneud amdan pobl ifanc ag y sbectrwm o brofiadau sydd ma' pobl ifanc yn 'i ga'l. O be' 'dyn ni 'di trafod ma'n swnio'n debyg I fi bod ni'n sôn amdan grŵp o bobl sydd efo capacity eang I fod yn cael profiadau o bob math, I fod yn ymdopi efo pethau, I fod yn herio ein
byd a'n gymdeithas ni mewn ffyrdd sydd am helpu ni ddatblygu. Felly, jyst i orffen, tybed os fedrai ofyn, be di'r un peth mwyaf obeithiol dych chi'n meddwl sydd ar gyfer dyfodol ein pobl ifanc ar hyn o bryd? Wel, y bobl ifanc 'u hunan. Dwi'n gweld nhw yn gyffrous, dwi'n gweld nhw'n herio yng nghenhedlaeth i, dwi'n gweld nhw'n wleidyddol efo eg fach yn 'u ymwneud â cyfiawnder a hinsawdd. Ma' 'na heria' mawr o safbwynt 'yn cenhedlaeth i a chi sy'n iau i sicrhau bo' nhw'n ca'l llefydd 'ma i ymarfer 'u llais ynde. Ag yn y bôn ma' rwbath dwi 'di credu erioed a'r hynna neu pan dwi'n hen dwi dal i gredu o. Ma' plentyndod a ieuenctid yn ei hanfod yn wleidyddol. Mae o'n dibynnu, 'dan ni 'di bod yn siarad am gofalwyr ifanc, polisia ag economi a sut ma' pobl yn gweld, sut 'dan ni'n gweld 'yn gilydd sy'n gyfrifol bo' 'na bobl ifanc yn gofalu ar ôl pobl. Y dyla ni gyd fod yn gofalu ar eu hola nhw. Ac felly yn 'u hanfod ma' sgwrsio gyda chi wedi bod yn hyfryd a ma' clywed lleisia' bobl ifanc yn hyfryd. Proses neu digwyddiad gwleidyddol ydy o. Swn i'n cytuno'n llwyr efo safbwynt Sian ŵan a swn i'n amlygu, dwi'n meddwl, dwi'n obeithiol bod pobl ifanc yn mynd i gael fwy a fwy o lais yn ein cymunedau ni. A bod ni yn mynd i weld pobl ifanc a gweld be 'di'r cyfraniad maen nhw'n rhoi i ni. Bob tro dwi mewn sesiwn efo grŵp o bobl ifanc dwi'n dod o'na'n meddwl yn wahanol, wedi adlewyrchu, wedi dysgu. A dwi jyst yn gobeithio'n symud ymlaen bo' ni'n mynd i ddechra fod lot fwy proactif a'n cael fwy o sgyrsia' fwy sensitif. Ma'n pobl ifanc yn barod a maen nhw isio ni fynd i fanna. A dwi'n meddwl am fath o oedolion, mae gennym ni ddyletswydd i hyrwyddo lot o'r sgyrsia' be 'dan ni'n weld yn sensitif a rhoi fwy a fwy o lais i bobl ifanc. Wel yn sicr dwi'n meddwl dwi 'di cyffwrdd hwn yn barod, ond dwi'n meddwl bod gennym ni gyfle euraidd rwan fel ysgolion, dach ch'mod, dan ni ar ddyfodiad cwricwlwm newydd i'n ysgolion ni, mae o'n gyfle cyffrous i ni fel ardaloedd lleol ag ysgolion unigol siapio yr hyn dan ni'n gweld sy'n bwysig. Mae gennym ni 4 diben sydd yn cwmpasu'n cwricwlwm ni, a dach ch'mod, mae gennym ni feysydd dysgu a phrofiad, a dwi'n meddwl bod o'n gyfle i ardaloedd, dach ch'mod, dwi'n siarad yn benodol am yr ardal yn y Dyffryn yn fama, ond mae o'n gyfle cyffrous i ni fel ardal roid yn stamp personol arni i ni. Be dwi fel pennaeth a'n nhîm i o athrawon a'r tîm i o bobl ifanc yma yn Nyffryn Conwy'n gweld ydy'r profiadau ma' nhw anen i fynd allan i'r byd mawr 'na. Lle fydd o wahanol i beth sy'n digwydd mewn ardal arall, ond bo' ni'n cyfoethogi nhw efo'r arfau i fynd allan i'r byd mawr ac am ddefnyddio y cyfnod nesa 'ma. A dach ch'mod, y sgil cwricwlwm i Gymru, mi ddaw 'na gymwysterau newydd. Ma' cymwysterau Cymru'n barod yn siarad am lunio cymwysterau newydd a gobeithio a ma' nhw'n barod yn ystyried llais bobl ifanc a yn siapio cymwystera'r dyfodol. Felly mi fydden nhw efo lot mwy mewn ffor' o rwbath i edrych ymlaen at fel bo' nhw 'di bod yn rhan o'r profiadau yna ynde. Felly sicr mae'n gyfnod cyffrous ymysg addysg. Diolch yn fawr iawn. Diolch i chi am wrando ar ein podlediad. Dyn ni'n gobeithio'ch bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Diolch i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am y nawdd i greu'r gyfres podlediadau am blant. Diolch Aled o gwmni Y-Pod am gynhyrchu'r podlediad. A diolch i'n holl gyfranwyr am gytuno i gymryd rhan. Gallwch chi danysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag dych chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am blant, a chofiwch fod yna groeso i chi adolygiad ar ein cyfer. 5 seren, please. A chofiwch roi gwybod eich teulu a ffrindiau am y podlediad hefyd. Os ydych chi, neu nhw, eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.